Bonsoir à vous, nous sommes à une semaine de la partielle au numéro 18. Merci de votre fidélité. Deuxième série ce jeudi avec les responsables de campagne des candidats dans la course. Nous accueillons Atma Bama sur le plateau. Il est secrétaire général du MP et membre de l'équipe de la campagne de Tania Diolle, du Mouvement Patriotique bien sûr. Avec nous également David Sauvage, membre du Comité National de Résistance et Alternative et dans l'équipe de la campagne de Kugan Parapen aussi, donc candidat à ce scrutin. Malheureusement, nous n'avons pu avoir Kavi Ramano qui devait être, pardon, Dave Ramano qui devait être sur le plateau cet après-midi, le responsable de campagne de Jack Bizlall, il étant pris ailleurs. Nous allons essayer de l'avoir au téléphone tout à l'heure pour parler avec lui au sujet de la campagne de Jack Bizlall. 208 4999, 208 5999 pour vos appels tout à l'heure pour poser vos questions à nos invités. Messieurs, bonsoir. Bonsoir. Bientôt la fin de la course, dernie ligne droite, nou kapav dir, Atma Bama. Wi. Kouma sa dernie semenn la pase, sirtou ki nou santi enn presion, enn tansion dan nimero 18? Ben, absoliman. Se normal ki se inpe folklor dan Moris, hein, kouma dir, kan eleksion inn ariv pre, dan dernie laliny drwat, tou dimoun vinn tandi, e ki pou arive, ki pa pou arive demin. Se sa ki amenn inpe de tansion. Nou swete ki pena nanye de grav e ke le soz se pas kom a lakoutime dan Moris. Nou panse nou bizin fer konfians a bann Morisien e bann partizan de tou le parti politik pou ki nou ena enn kanpagn sivilize, ki laliny drwat se fas dan la serenite. Mo panse, mwa, ki nou pa alabri bann derapaz, hein, parski personn pa kontrol tou zot bann dimoun, zot bann aktivis. Me mo panse li le devwar de bann dirizan de s'asire ki tou se pas bien. Voilà. Se sa ki explik enn tipe sa sort de, inpe normal ki ena enn febrilite, ki ena enn, se pa selman latansion ki mont, se ki ena enn atant, ena de lesperans, ena sispans, ena boukou de soz. Me li osi, mo panse, parski rezilta la kapav et enn sirpriz. Petet taler nou gagn lokazion revinn lor la. Sertennman. Voilà. Petet, David Sauvage, nou trouv kanpagn la koumanse tre kalmeman, dan petet, kouma nou pou dir sa, boukou bann quatre borne pa ti pe tro rann zot kont mem ki ena enn eleksion o depar de lakanpagn. Apre, le soz inn monte crescendo. Zordi, nou santi li palpab dan Quatre Bornes ki eleksion pe vini e ki nou a enn semenn. Eski zot inn santi sa se dernie zour ki ena sa tansion la? Wi, ena, e mwa, mo panse nou kapav explik li, se ki sa bann fason fer kanpagn la, li degout dimoun avek politik. Sa enn. E osi, enn problem kas dan bann kanpagn eleksion, se sa bann zafer kas la, se sa bann langaz ki pe koze la, ki, mo panse, lev enn, irit bann dimoun, e fer sa presion la monte. Donk, donk, le pli vit posib ki nou pou kapav zisteman evolie nou fason fer kanpagn dan Moris, hein, be mo panse li pou vinn meyer. Nou trouv latansion prinsipalman, li par rapor a koup oriflam, koup bandrol, koup pavion. Donk, eski ou panse se inpe sa osi ki pe kree sa klima? Wi, osi, me diskour osi, mo panse, ena osi bann diskour kominal, ena bann move langaz ki pe servi, e mo panse sa pe sof lespri dimoun osi. Donk, mo panse ki akoz sa, be, nou bizin aret fer enn bann zafer ki, nou bizin move de lavan e ariv avek enn nouvo fason fer kanpagn. An tou ka, nou, se sa ki nou pe fer, nou pe met an plas enn nouvo benchmark, enn nouvo fason fer politik e ki permet lapezman ek koz, be, le fon. Nou pou gagn lokazion vinn lor zot kanpagn, zisteman. Mo zis pou azoute enn ti zafer, mo panse, mwa, ki efektivman, ti bizin kelkepar lezifere. Petet ki Komision Elektoral ti bizin ena le pouvwar demann a bann parti politik aret met sa kantite oriflam la. Mwa, o nivo di Mouvman Patriotik, nou finn refiz rant dan sa ze de oriflam ki a enn moman done, kan ou pas lor enn ronpwin, ou trouv tou kalite kouler, li vinn enn folklor de... Non, me ena drapo, ena pano, ena drapo partou. Wi, non, non, mo le dir ki nou'nn fer li dan enn manier prop e nou pa'nn fer, nou'nn met dan tou kwin, nou pa finn fer sa lexersis bandrol la, ni, pa de bandrol, banderol, me de doriflam dan tou bann ronpwin, dan tou bann kwin ki nou fer. Nou finn refiz sa, parski kan ou pas dan ronpwin, get dan larezion de, Nou pran lexanp de Sodnac, par exanp. Se terib. Li mem zenan pou bann kondikter. E li pa bon pou lanvironnman. Enn banderol, li fasil anleve. Enn pano, parey kouma nou mete, li fasil pou anleve. De tout fason, nou pran langazman pou anlev tou seki nou mete nou. Nou pena problem lor la. E li fasil pou fer li. Me anlev bann oriflam, be sa, pou bizin deplway bann resours du servis piblik pou al fer sa. E li pa bon pou lanvironnman. Sa bizin arete sa. Parski se pa sa ki fer vote. Si sa ti fer vote, mo krwar, dernie eleksion zeneral, pa ti pou ena mem rezilta, hein. Ditou, se pa le banderol, se pa le zoriflam, se pa sa ki fer vote. Alor, ou kandida finn fer lobze de, nou kapav dir, agresion viziel, parski so bann foto finn et, Ah ouais, se bann sign de panik. Mo panse, dabor, kan Tania Diolle, la kandidatir de Tania Diolle finn anonse, kan nou finn anons so kandidatir, deza so kandidatir finn rapidman boulvers bann done. Pou nou, la prezans de Tania Diolle dan lakanpagn amenn de la fraîcheur, amenn seki nou apel le renouveau. Nou finn definir li ki nou anvi de renouveau. Li mem, li reprezant sa renouveau la. Li reprezant le rajeunisman ke le mouvman patriotik inn swete. Li reprezant le renouvelman de kad politik ki le mouvman patriotik finn swete depi so kreasion. E Tania Diolle, li personifie sa. E biensir, kan nou ena enn dimoun dexperyans, li zenn, me li ena enn exposure politik, li enn politolog, li bon nou presiz li, li enn lecturer a Liniversite Moris, li finn reprezant Moris dan l'OUA, kom obzervater politik o Gabon, an Alzeri, an Kot Divwar, li finn al Ozetazini. Donk, li ena enn lexperyans, ek enn lexperyans politik lokal, li ti konseyer minisipal, e li zenn, li politolog, istorienn, anfet, li enn fam de konviksion ki li deranz dimoun zordi, li deranz boukou dimoun, boukou adverser, e sa sign de panik la, anfet, nou santi li sa semenn la, pe koup bandrol, pe pintir zis pou li ki fer zis pou li. Parski sa pe deranz sertin nou bann adverser. Nou panse, se bann sign sa, hein. David Sauvage, zot kandida osi zenn, e le rajeunisman zot parti mem inkarn li. Donk, eski, vizavi de bann, donk, nou kapav dir bann gran parti, bann gro parti ki ena align kanmem bann kandida ki dan so lesikie politik depi plizier zane, e eski sa fer enn diferans? Wi, be, get sa, nou ti pe koz lor kanpagn, oriflam, tou sa, hein. Donk, mo anvi nek konklir enn bout lor la. E efektivman, par exanp, pou Rezistans ek Alternativ, letan nou lor terin, bann dimoun dir, be, nou trouv zot mwins. Hein? Be kifer? Be deza, pa fode bliye, nou respekte sa limit 250 000 roupi la. Ok? Donk, enn kanpagn, pa kapav, se dan bidze kanpagn, donk li limite osi, hein? Donk, li pli sobre, hein? Li osi dan sa kad nouvo fason fer kanpagn la. Kote viziel, nou pa met oriflam, nou pa met lafis, se Rezistans mem ki'nn larg sa, hein? Ena boukou parti ki met lafis kot pa bizin mete. Sinon, lor terin, bann dimoun dir, be, nou pa pe trouv sa kantite dimoun la lor terin, hein. Be, fode kone ki dan Rezistans, se bann volonter. Ok, se bann dimoun avek enn bagaz politik, hein, avek ki enn abitan kapav gagn enn konversasion politik. Donk, se pa nek bann dimoun ki gagn kas, ki pe, koumadir, donn panfle. Selman bann kamarad Rezistans ki'nn fer enn bandrol. Les mwa fini, pa traka, mo panse to gagn bien letan koze, pena problem. Donk, se bann volonter ki'nn partisip dan bann lekol lekolozi, hein, dan bann deba New Politik, e donk transmision la pe fer. Donk, efektivman, se pa sa kantite dimoun, koumadir, mous zonn, 15 dimoun, 20 dimoun, se pa sa rapor la ki pe fer, hein. Donk, se enn kanpagn boukou pli sobre, e donk, se akoz sa ki, be, bann abitan Quatre Bornes, zot pa trouv, koumadir, sa kantite bann dimoun Rezistans kat kote lor terin. E parey kouma pou bann rasanbleman, e nou pa fer sa bann gran rasanbleman. Eski li peyan, zisteman, sa, non. Sa, kan nou trouv akote, seki ou pe fer, akote tou lezot pe fer diferaman. Parski nou ti Lassours samdi. Me nou pas kot enn landrwa finn gagn enn rasanbleman. Me ou get sa kantite, li pa respektie avek pou bann dimoun landrwa. Sa kantite polision la, sa pe degrad landrwa kot bann dimoun viv. Donk, se pa enn fer kanpagn dan sa fason la, li pa pe respekte bann dimoun. Donk, zot privilezie kwa? Donk, nou, par exanp, Port a port, pou bann rasanbleman, be, nou pe invit dimoun, nou pe invit bann abitan vinn zwenn nou dan nou bann konba. Ok? Par exanp, dan lager ki depi enn bann ane nou pe fer, be nou pe invit bann dimoun vini dan manifestasion, Port Louis, samdi. Donk, se enn rasanbleman, be se enn rasanbleman ki make sense. Ok? Parski nou bann dimoun, se bann aktivis, se bann sitwayin angaze, e se la ki nou pe dir dimoun, vini, vinn zwenn nou. Donk, se enn lot fason abord sa rapor politik. Avek, ok. Alor, taler ou ti pe dir, Atman, ti pe koz le renouveau, ti pe koz le rajeunisman. Renouveau, eski sinpleman enn kestion de personn, enn zenn kandidat, ou renouveau, se dan lespri, dan lamanier, donk, de mener, non, se dan lespri, dan lamanier. Se dan lespri, dan lamanier, nou finn dir, nou ti enn premie ki ti'nn dir ki nou swete ki fer lapolitik otreman e ki nou pa res dan mem template. Sak parti tradisionel, kouma inn fer, nou repik mem template ek nou kontigne dan mem manier fer. Nou, nou swete sorti depi dan sa manier fer politik tradisionel. Nou panse, nou, kan nou koz renouveau, Moris ena enn lespas zordi, ena enn vid politik. Morisien pa kontan bann extrem. E ena enn lespas, ena enn vid politik, e apre seki finn arive dan dernie eleksion zeneral, le débâcle du MMM et du Parti Travailliste, la victoire de l'Alliance Lepep, mais en même temps, rapidement, le désarroi ki sa finn provoke, sa fayit, sa manier, vites avek lekel zot inn dilapid sa kapital popiler ki zot ti ena. Mo panse sa inn kree enn vid politik, e sa vid politik la dimann ki ena enn nouvel manier fer politik. Dimoun nepli fonksionn kouma ti pe fonksione avan. Savedir, lontan, kan bann fami ti pe vot Travayis, ti vot Travayis, kan ti vot MMM, ti vot MMM, nepli ena sa. Dernie eleksion zeneral finn demontre enn kiksoz fondamantal, se ki si avan, sete bann paran, bann granparan ki ti pe determinn ki manier bann zenn pou vote, dernie eleksion zeneral finn montre linvers, se ki bann zenn ti kapav inflie lor manier bann paran pou vote. E sa, dan limem, li enn fenomenn tre nouvo, sa. Dernie fwa inn ariv sa, e mo panse sa, li ti enn apel a tou bann politisien, sa. E si zot pa pou fer politik dan nouvel manier, pou ena problem devan. E mo panse sa lespas, sa vid politik, sa dezarwa ki Zot pe konble sa, zot, ou panse? Nou panse nou pe amenn sa doz de fresher la. E Tania Diolle, li reprezant pou nou sa doz de fresher la. E nou krwar fermeman, ki fer osi, parski nou ena boukou bann politisien zordi, bann dimoun ki anvi fer politik, nou ena de kategori. Enn, se bann karieris ki anvi vinn depite, ki anvi vinn minis, ki anvi poz kandida dan enn gran parti politik, et cetera. E ena enn lot kategori ki fer politik par konviksion. E li krwar dan le sakrifis, e li krwar ki bizin fer enn travay de fon, bizin enn langazman dan lavi kotidienn, sosial, pou kapav reponn aux besoins du pays. Seki Tania Diolle inn fer. Li'nn demisionn kom lecturer, e li bon dir li sa, parski nou pa flash li ase sa. Li'nn demisionn kom lecturer pou li poz kandida. E personn pa'nn fer sa. Personn pa'nn, kouma dir, kit so pos de travay pou li al poz kandida. Li, li finn sakrifie so pos de travay, li ti dan konfor. Li'nn kit sa konfor la pou li al poz kandida pou reprezant Belle Rose Quatre Bornes a Lasanble Nasional. Se an swa enn nouvel manier de fer politik. Pena boukou dimoun fer sa dan eleksion parsiel, pa pou sanz nanye sa. Rezilta, pena gouvernman pou sanze, personn pa pou vinn minis, rien. E nou, se enn imans challenge ki nou'nn pran, e mo panse les choses sur le terrain, li al dan direksion ki nou swete. Atman Mama, responsab de kanpagn, dan lekip de kanpagn de Tania Diolle, ki avek nou. Egalman, David Sauvage, lekip de kanpagn de Kougan Parapen. Nou pe koz la kanpagn o nimero 18, e nou pe koz zisteman set dernie semenn de la kanpagn. David Sauvage, kan nou get la manier donk la kanpagn finn deroule, o depar, sa eleksion la finn provoke par Roshi Badin avek kom leitmotiv le Metro Express ki pe fer dan lavil de Quatre Bornes, kot zisteman konserne par se skritin. Zordi, nou gagn le santiman ki li finn relege, e sak kandida, sak parti ena so lanze pou li prinsipalman. Ki lanze di kandida de Rezistans? Ah, sa ki interesan, se ki sa ki nou pe gete dan kanpagn, se ki efektivman sak parti finn bizin dezign enn lanze pou sa kanpagn la. E dan Rezistans ek Alternativ, me nou resi exprim lanze veritab sa kanpagn la, hein. Se sa problem sistemik la, hein. Zordi zour, ou pe tann mem bann lezot parti ki ti pe koz metro, sipa ki, ki'nn ariv lor, be, ena enn problem dan sistem la. Donk, mesaz la, bann la pe kalke mesaz Rezistans ek Alternativ e, be, an mem tan, sa montre osi ki nou pe lead e ki nou pe tann dimoun sa ki zot pe viv. Mo panse ki, par exanp, dan nou lanze, nou pe koz lor bann problem sistemik dan nou sosiete. Hein, donk sa panfle ki nou pe distribie tou bann abitan, li introdwir enn term ki apel gentrification. Hein, savedir kot bann dimoun enn landrwa, be, na pli kapav res dan sa bann landrwa la, parski ena bann dimoun, sa landrwa la vinn, kouma dir, zis rezerve a bann dimoun ki ena kas. Nou pe koz poperizasion nou sosiete, savedir kot bann dimoun vinn de pli an pli pov. Hein? Donk, kan nou pe koz vizion, be, high income economy, be, ki li ve dir? Hein? Eski se, kouma dir, pran dimoun deor ki ena enn ta kas, met zot dan Moris, ek apre bann Morisien, be, ki pou fer ar zot? Donk, vizion Rezistans ek Alternativ, se Moris enn pei kot fer bon viv. Ok? Dan nou panfle, nou konpar Moris avek de pei, Ile Caïman, ok, avek Island. Donk, de zil. E nou kapav trouve ki, be, Moris, li pe pran enn direksion, li pe al kot Ile Caïman. Savedir, se lepep, ok, avek 75 poursan tax indirek ki pe sarye fardo pei. Ok, be Ile Caïman, se enn landrwa, be, pou bann tre ris dimoun kapav viv laba. Donk, nou vizion, se non, nou bizin al kote kouma fer dan Island. Kot dan Island, se enn pei kot fer bon viv e se lansam lasosiete ki pe partisip dan enn manier pli zis, ok, dan, kouma dir, ki manier roul enn pei. Donk, Rezistans ek Alternativ dan sa eleksion la, ena enn ax zistis sosial ek zistis anvironnmantal. Ok? Donk, se de ax ki ongoing. Kan nou get, donk, lanze ki zot inn plase, zot, kan nou get, souvan, seki lelektora atann de bann parti politik, souvan, la pena legouvernman, si enn kandida di gouvernman ti la, li ti pou ankor pir, parski dimoun gagn tandans atann an retour kelke soz. Donk la, avek lopozision, ki, sanble-t-il, reprezant lalternans kan pou enn eleksion, et cetera. Donk, eski ou gagn linpresion se mesaz ki ou pase la, dimoun resevwar li, dimoun aksepte li, ou alor, kouma nou trouv bann lezot parti, ena touzour set espes de mantalite de touzour recherche kelke soz. Wi, bien sir, ena sa kote, sa ansien persepsion, hein, kot mo bout, ki zot pou fer pou nou, tou sa. Me zisteman, Rezistans ek Alternativ, nou touzour koeran avek nou bann valer, ok? Donk, fason ki nou fer nou kanpagn, li osi pedagozik, ok? Nou, dan nou konversasion, nou abord sa size la. Ok? E si enn dimoun gagn kas pou enn eleksion, be, nou fer li konpran ki, be, so bann eli, zot pa pou pran li kont. Donk, se enn demars partisipatif ki nou pe fer. Efektivman, li diferan. Ok? Me se enn transmision ki pe fer. Se enn lot prosesis sitwayin ki pe fer. Li pou fini par port se frwi, ou panse, pou sa eleksion la? Be bien sir, lor terin, li vreman interesan pou enn zenn Morisien, e al dan boukou landrwa, rankont bann dimoun ki kitfwa ou pa kapav rankontre dan ou lavi toulezour. E li vreman anrisisan, se enn partaz e mo swet sa a tou bann zenes morisien, fer sa laksion la. A tou moman, se enn kanpagn ase diferan de seki bann parti tradisionel fer, ou parti emann dan enn parti tradisionel, nou kapav dir li. E eski, zisteman, se bezwin de, zordi, tou dimoun anvi, be, mo sir ena bann promes ki zot pe bizin fer, ou alor dimoun pe demann ou, si demin ou vinn dan gouvernman, mo espere ki ou pou get mo zanfan ki pe atann, li fini, li gagn so diplom, pankor travay. Non, nou pa retrouv nou, erezman, nou pa retrouv nou dan sa tip de, dabor, nou pa retrouv nou, nou pe fer sa tip de promes la. E dezieman, lanze n'est pas tel ki bann dimoun al demande ki ou pou fer pou mwa. Nou pa'nn tro tann sa, hein. E mo pa krwar ki dan Quatre Bornes, dan lelektora Quatre Bornes, li tro prezan sa tip de demann la. Nou bizin et onet ek sa, hein. Donk, sa se premie eleman. Me deziem eleman, mo ti anvi nek revinn lor seki, sa kestion ki, Lanze. Lanze, la kestion danze. O depar, efektivman, lanze ki ti'nn souleve, sete la kestion de Metro Express. Le Mouvman Patriotik zame ti'nn toultan exprim so, zame nou'nn dir ki nou kont Metro Express, nou finn zis dir ki Metro Express bizin fer de tel sort a ce ki li prezerv les intérêts de la population, que ça se fasse d'une manière humaine e ki li pa provok bann, kouma nou trouve dan Barkly, hein, wi, e li pa provok bann dram imin. Parfwa, nou swete ki sa pa fer koumsa. Nou dir osi, pandan kanpagn, nou dir li, nou pe dir li, ki nou bizin veye a ce ki Metro Express, kan li pase, trase ki pou fer, nou bizin sirveye a ce ki li pa provok bann dram imin. E nou kontan zordi, nou tann bann lezot parti politik, bann mem Roshi Bhadain ki ti dir pou aret le Metro Express, zordi, dir pa pou aret Metro Express. Nou, nou finn dir, kan proze inn fini anklanse, inn fini anklanse. Sa se premie eleman. Donk, Me lor la manier de fer se proze la, zot dakor, la manier de fer, li pa tro Non, la manier de fer. Priz de pozision. Non, priz de, sa, seki nou finn dir, nou pa kont Metro Express. Nou finn dir ki nou bizin veye a ce ki Metro Express napa provok bann dram imin e ki li pa vinn provok davantaz, par exanp, de traffic jam ki provok bann problem lor larout. Si se le ka, ce serait l'effet l'inverse ki Metro Express pou vinn kree. Non, nou finn dir li sa dan manier bien kler. Mo ti anvi nek kontigne lor sa zistwar anze la. Donk, Metro Express, ti le premie anze. Me nou, o nivo di Mouvman Patriotik, nou ti'nn dir li ki nou swete ki ena enn sort de fron komin de lopozision pou ki le vot ki fer vinn enn vot de sanksion kont le gouvernman. E personn pa'nn swiv, biensir. Sakenn finn align so kandida, so kandidatir. Ti ena lindikasion osi ki pa ti pou ena enn kandida di gouvernman osi. Gouvernman zame ti'nn dir ki pou ena enn kandidatir. Me ofet, si ti ena enn inion de lopozision vizavi, se lerla ou dir popilasion vote. Si popilasion vot pou ki enn fron komin, ofet, se pou enn vot de sanksion kont le, Wi, li ti pou vizavi de ki, vizavi de, Kont le gouvernman. Rezistans Alternativ, vizavi de bann kandida indepandan, o final. Non, mo pa get li koumsa, mwa. Nou finn dir li, se pa vizavi de Rezistans Alternativ ou ki ke se swa. Nou ti dir ki fode ki sa eleksion la, li vinn enn vot de sanksion kont le gouvernman. Ah, me apartir di moman kot pena konsansis, pena fron komin, se enn lager ant bann diferan parti de lopozision. Donk, lanze inn konpletman deplase. Premie, sete Metro Express. Deziem, sete potansielman enn vot de sanksion kont le gouvernman. Zordi, li vinn enn vot ki pli for, kisannla so program pli bon, kisannla so kandida pli bon, kisannla so elektora plis mobilize, kisannla gagn soutien plis popiler. E lanze, li deplase. Ofet, seki pou arive sa eleksion la, kapav determine ki pou arive answit pou eleksion zeneral. Donk, li ena enn deplasman total de zanze ki ti'nn, kouma dir, ki ti'nn provok sa eleksion parsiel la. Boukou dimoun pou dir, se enn eleksion parsiel initil. Wi, sa ki interesan dan sa bann period la, se ki kan eleksion arive, tou kalite merkato politik arive. Nou tann bann dimoun arive, depi konbien lane li pe semine, depi konbien lane, ena, kouma dir, diferan, tout sort kalite dimoun aparet lor lasenn politik e tenir sipa konbien diskour. Kugan, ok, li pe fer so simin dan lakoerans, ok, e li pe defann bann valer progresis. E sa ki nou pe trouve, se ki tou bann parti mainstream, zot pe rod met enn ti mask, kouma dir, paret, we, nou pou sanze, nou osi, nou pou fer sa, pran, me li pa fonksione. Kifer li pa fonksione? Ou get dan parlman. Get ki tou sa bann depite lopozision, zot pa kapav tini diskour lor lakaparman bann laplas piblik. Parski zot tou inplike ladan. Ok? Donk, Kugan, se enn dimoun ki pou kapav gagn sa lindepandans la pou met sa bann size la a lazanda. Ok? E sa li for. Mintnan pou bann, Kan ou dir mwa, Kugan pou kapav met sa a lazanda, eski o final, li pou bizin, ralie li avek lopozision, avek, zordi, le chef de l'opposition, se le PMSD, eski li pou bizin travay de konser avek le... Ralie, mo pa tro kone ki ou anvi dir, me an tou ka, li pou kapav gagn enn stand koeran. Ok? Ki zordi zour dan parlman, bannla pa pe fer. Bannla poz kestion, enn de ti sourir, parski zot tou okouran de sa bann malpropte ki pe deroule la, otour lakaparman bann laplaz piblik. Ok? E donk, mesaz ki mwa mo anvi fer pase a sa bann mainstream la, hein, se aplik politik dan ou lorganizasion avan rod aplik li dan pei. Hein? Kan ena tou pe koz cumul de manda, be, fer non-cumul de manda dan lorganizasion. Kan ou pe koz lor latransparans, be, fer li dan ou parti. Kan ou pe koz lor lanvironnman, be, aplik li dan ou parti. Kan ou fer enn reynion lasours, papa, ki manier ou pou koz lanvironnman, bann problem lanvironnman dan enn pei avek lakriz ekolozik, tou sa, e, be, dan bann ti reynion mem pa kapav fer. Parey pou ledikasion, kifer zot pa pe fer transmision a bann zenes ki vinn dan zot lorganizasion, olie nek pey dimoun pou fer bann duty. Ok? Donk, parey kouma sa nou, a 50 an lindepandans, hein, nou pe koz enn sel lepep, enn sel nasion. Be, nou bizin aret koz kominal. Donk sa se sa lapros ki vizion Rezistans Alternativ ki Kugan pe propoze antan ki enn zenn, ok, koeran, ki pe fer so bout sime e ki pe denons sa bann problem sistemik la, ok? Problem la, li pa enn problem dimoun, sa. Nou, sa ki nou pe amene, se nou pe propoz konsolid sistem la, pou ki ninport ki dimoun ki vinn pratik enn laktivite politik, be li pa pou devie pei la anba lao. Adman, ou anvi reazir par rapor a seki... Ouais, non, anfet, mwa, par rapor a seki kamarad David inn dir, ena de zafer ki taler la linn dir li, mo ti anvi nek, pa anvi fer enn deba kontradiktwar avek David. Pena problem, avek plezir. Non, enn premie eleman, sete kan linn dir, par exanp, zot pa pe met bandrol, et cetera, me Non, nou pa dir sa. Nou met bandrol, nou ena mwins ki 20 bandrol. Nou pa pe met... Oui, me, non, mo terminn mo fraz. Zot met enn bandrol avek enn slogan extrememan violan. Retir tou bann pouritir. Non, nou pa dir retir tou bann pouritir. Hein, se napa soutir pouritir. Voilà. Se sa sistem la. Hein? Se enn sistem. Non, dir ki se enn slogan violan. Donk, nou pa pou fer enn deba plis ki sa, me se violan kom slogan. Nou kone ena bann politisien ki pa neseserman reponn aux attentes de la population, de l'électorat, me de la a met tou lemonn dan le mem panie, se pa fer, se pa zis. Sa se premie kiksoz. Deziem, slogan fin de kanpagn, se soutenir Vizion Lavenir. Non, zis pou partaze avek ou, hein, ou tann premie la, me ena enn deziem, se soutenir Vizion Lavenir. Tan mie. Deziem zafer, mo ti anvi dir sa, mo tann sa souvan, mo profit sa plato la pou dir li. Tre souvan, nou tann enn diskour, paupérisation de la population. Nou ena bann pos de povrete terib dan Moris, hein. Nou rekonet sa, e li flagran sa, hein. Bizin enn plan Marshall, nou finn dir li dan lepase, nou bizin repet li, dan enn pei kouma Moris, pa kapav ena sa bann pos de povrete la. Me globalman, kan nou get Moris depi 50 an, personn pa kapav vinn dir, e sa, tou dimoun ena so par de responsabilite, kouma bann sitwayin, kouma bann individi, kouma bann antreprener, kouma bann politisien, kouma bann dirizan politik, pou amenn nou pei kot nou'nn arive. Biensir, ena boukou de soz a fer e ameliore, e erezman, e erezman. Li ti inportan, mo dir li sa, parski li fer inpe too much, dir ki nou pei pe degrade, nou pei pe retrouv li dan ladifikilte, nou pei si, nou pei sa. Mo dir tou va mal dan le pei. Ou pa krwar ki tou va mal, non? Anou dir, mo pe get li dan manier plis, kouma dir, global, pozitif. Mo pa pe fer politik, politikay lor sa issue la, hein. Mo dir tou dimoun dan Moris, depi so travayer ziska so dirizan dantrepriz, finn kontribie depi 50 an a fer Moris ete seki li ete. Ena boukou difikilte, mo repet li, ena boukou difikilte, ena boukou pos de povrete, ena boukou fleo ki nesesit enn plan de Marshall, enn konba pou remedie a sa. N'est pas que ça, il y a aussi la question de Bien sûr, apre, lerla nou al dan bann detay. Lerla nou al dan bann detay. Bien sûr, me nou al dan bann detay. Lerla kan nou al dan bann detay, le konba kont lakoripsion, se enn konba permanan. Le konba pou linite nasional, se enn konba permanan. Le konba kont lapovrete, se enn konba permanan. E le bezwin de sanzman, se enn bezwin permanan dan lasosiete. Se seki ou kandida pe al dir dan kanpagn la, donk ki, de manier zeneral, non, nou pe dir, nou finn, dan le pei, sa va? Non, zame nou dir sa. Fode pa melanz. Non, mo poz enn kestion. Non, la, mo reponn ou. Mo finn dir, al dir sa dimoun ki fer, non, me ou'nn fer boukou minit la. Non, les mo fini, les mo fini. Ale, wi. Taler la ou ti pe koze, mo les ou koze. Wi. Les mwa koze, mwa. Non, nou finn vinn de lavan. Taler la, nou ti poz kestion la, enn program, taler, si ou anvi, nou kapav koz li. Nou, ki nou finn dir, pou enn program de renouveau, nou finn pibliye dan kelke zour, nou finn rann piblik enn program sur 12 points prioritaires. Voilà. Nou, enn program de priorite, nou kapav koz lor la. Mo les David koze. Mo pran enn lexanp sinp, ok? Moris, so lindistri touristik zordi zour, kot nou ete? Eski tou korek? Se enn model ki pe explwat dimoun e ki pe explwat lanatir avek bann bien komin, bann commons. Me an 50 an, ki nou'nn fer? Nou'nn degrade. Ok? La, a tel pwin, ki progresion nou'nn fer? Me la, nou pe bizin, bann sitwayin bizin al, depi enn bann ane, nou bizin dir gouvernman, me aret, aret pran tou sa bann laplaz piblik la, parski ou zanfan, nou zanfan, napli pou kapav viv avek sa kiltir morisienn la. Nou sosiete pa pou kapav epanwi li. Mo pa pe dir pena progre, ena. Se pa sa lakestion. Me mo zwenn enn dimoun mardi dan Quatre Bornes. Be li pe fer mason. Apre li pe fer bouncer. Li ena de travay. Me lafami, eski enn dimoun ki fer de, trwa travay, eski li kapav okip so zanfan? Parski lafami, se enn valer dan nou sosiete, sa. Ok? Enn madam, a konpetans egal, li peye mwins ki enn dimoun. Me sa, savedir korek sa? Eski ou korek avek sa? Pa korek avek sa. Li inakseptab, sa. Ok? Parski nou viv dan enn sosiete patriarkal, kot bann madam, nou dir zot, be res lakaz, pran enn ti travay, mwa ki pou fer gro travay la. Me sa, li pa akseptab, sa. Ok? Rezistans ek Alternativ, pa konn, nou enn parti progresis. Ok? Donk, nou pe lager pou progre nou sosiete. E sa progre la, li vinn avek defann lespas piblik. Ok? E pa zis dan lakaparman nou bann litoral. Bann proze gouvernmanto, se public money, sa. Ok? Me savedir, ou fer enn aktivite ekonomik, ou pe pey pa konbien milion pou enn devlopman. Me li bizin public code osi, savedir se piblik ki bizin gagn li. Pou demokratizasion lekonomi, tou sa. Donk, se lor sa bann size la, nou pa kapav dir ki li korek ou ki li akseptab. Li zis pa akseptab ki enn madam peye mwins ki enn misie a konpetans egal. David Sauvage, nou konn ou kandida, Gowan Parapen, ki enn zenn, ki pas so premie eleksion, dernie eleksion, li ti amenn 2093 vot an 2014, e zordi, ou panse ki li finn reisi galvaniz otour so kandidatir pou sa eleksion parsiel la, e ki, donk, kouma Rezistans panse ki se so kandida ki pou sorti an tet de se skritin? Get sa, mo pa li dan boul de kristal, mwa, hein, me sa ki mo'nn santi, se ki, kouma Kugan ti pe dir, se dan tou le ka, se enn viktwar. Setadir ki sa travay pou amenn enn nouvo fason politik la, li'nn donn deza enn bann viktwar, parski bann lezot organizasion politik pe swiv sa nouvo standar ki Rezistans inn mete lor lazanda, hein, finansman kanpagn politik, tou sa bann size la. Donk, deza sa, se enn viktwar. Parski savedir nou pe pouse. E pou enn mouvman progresis, se koumsa ki ou rekonet enn mouvman progresis. Se pa dan sa bann bo diskour ki tou bann la pe fer. Se dan ki zot pe fer dan realite. Se pa dan diskour ki zot pe tenir, se dan ki zot bann laksion. Donk, sa, li deza pozitif. Avek bann, sa ki interesan, se ki dan Quatre Bornes, nou ena diferan klas sosial. Nou ena vreman enn palet. E la, mo ti koz avek enn zenes ki fer bann letid dan tourism. li enn fami eze, li rekonet li, li ena enn tre bon lanaliz, nou partaze. Donk, vreman, ena enn bon koneksion avek lazenes. E mwa, mo vreman, mo pe pas enn bon moman, ok, dan sa bann konversasion la. E mo panse ki sa baz Kugan ti deza reisi touse dan bann lezot eleksion, sa baz Rezistans ek Alternativ la, apre 3 an, enn travay regilie, rigoure, hein, enn koerans, ena enn ti video lor Facebook, ou kapav gete kot ena Kugan ki li pe dir an 2014, ki li pe dir zordi, sa koerans la, li zoli. E se sa ki dimoun pe rode. Ou kone dan Quatre Bornes, mwa sa ki mo'nn santi, se ki zordi zour bann dimoun, zot anvi ou les zot trankil, zot kapav fer zot swa, ok? Parski avan, ti ena sa presion la, ok? Swa enn zanfan bizin ekout so bann lord fami ou sipa ki zafer. Zordi zour, bann sitwayin, zot ena sa freser la pou dir, ok, nou pou gete. Ok? Koumadir, sitwayin la, li pe pran so lindepandans avek sa presion, sa bann parti politik dantan la. E sa, mo trouv li, se enn viktwar. Ok? Donk, vreman, wi, mo panse li pou ena sirpriz, parski, be, dimoun lor terin, tou kalite, zot dir zot anvi sanzman. Donk, aster la, ki sa sanzman la pou ete, hein? Kouma mo dir, mo pa li dan boul kristal. Me feeling la, se ki ena enn zafer ki pe deroule. Ena enn matirite ki pe deroule. Donk, ala li la, e ou, antan ki enn sitwayin, ou nek kapav, koumadir, fier ki, be, ou pe partisip dan sa mouvman la, dan sa mouvman la. Ou kandida, atann. Ofet, nou finn akse dabor enn kanpagn, taler la, nou bros tablo la rapidman. Nou fer enn kanpagn de proximite, hein, desann lor terin, zwenn dimoun, port a port, petit reynion. Nou osi pa tro krwar dan bann gran, gran reynion, fer sarye bann lafoul depi lezot landrwa, amene, kouma tou bann gran parti politik inn fer, bann gran parti tradisionel inn fer. Kan fer enn reynion, be, ena bis sorti dan nimero 8, dan nimero 19, pe debark dan Quatre Bornes. Sa ser a rien, li inpresionn personn zordi. Bann lafoul ki enn parti politik rasanble pa inpresionn personn. Ankor mwin pou enn eleksion parsiel dan Quatre Bornes. Donk nou panse ki sa, li pa pou sanz kiksoz. Par kont, nou bann mesaz sinp e kler. Nou koz enn program de gouvernman, nou koz enn program pou bann abitan de la sirkonskripsion nimero 18. Nou finn piblie li resaman, li ena 12 priorite. Zisteman, ki dir sa bann priorite la? Sa priorite la, mo kamarad pou dir nou kokin so langaz de progresis, mo nek enimer rapidman. Tan ki li vinn kelke pwin, li korek sa, hein. Wi, wi. Ben, représentation des femmes et des jeunes en politique, nou koz razounisman taler la, me nou swete, nou, ki ena davantaz de fam e pourquoi pas de la parité, nou dir 50% fam ek zenn dan prosenn eleksion zeneral, par exanp, réforme des institutions et de la Constitution, nou finn gagn lokazion dan lepase plizier fwa soulev lakestion, par exanp, nou dir rapatriye nou konstitision a Moris, se enn gran kiksoz ki nou dir pou le 50 an de lindepandans, nou ti kapav vinn fer sa. Institie, par exanp, enn komision parlimanter pou examinn bann nominasion politik. Mo, Amir Abdullah finn dir sa. Me nou dir sa avan, mo repran aster la, dan enn program ki nou fer, ki nou pe piblie li. Nou ti deza piblie avan sa, hein. Sertenn bann ide ki nou finn repran la. Lit kont lafrod, lakoripsion, taler la mo ti pe dir, li form parti nou bann priorite. Revoir e modernize nou arsenal ziridik pou mie konbat lafrod, lakoripsion. Se enn bann kiksoz ki tre progresis e ki bann dimoun dimande, la moralizasion de la klas politik, avek enn finansman de bann parti politik. Wi, institision select committee, par exanp, pou finaliz ek degaz enn konsansis lor enn proze ki pou reglemant le finansman de bann parti politik. Enn koz demokratizasion de linformasion. Inportan, anfet, depi lontan nou pe koz Freedom of Information Act, sa gouvernman la finn dir sa, me personn pa vinn de lavan. Nou panse ki li inportan ki ena enn konsansis global lor la. E ki Enn ti kestion. Taler. Wi, taler, ale. Dekonzestion routier e prevansion dez aksidan. Ena telman zordi aksidan. Petet bizin revwar nou, bizin itilizasion de media, de teknolozi pou inform. Donk, se enn program ki prepar le prosenn eleksion. Absoliman, absoliman. Le lwazir, le violans domestik, mer selibater, le bann personn aze. Anfet, se enn gran program ki nou finn fer, 12 priorite, ki nou pou gagn lokazion, nou finn distribie sa dan lasirkonskripsion, nou pe kontigne fer li. E nou kanpagn baze lor la, hein, nou pe koz sa avek bann sitadin, avek lelektora di nimero 18, toulezour. E mo kapav dir ou, Jean-Luc, ki lelektora extrememan sansib a la manier dont nou pe fer kanpagn. E la personalite de Tania Diolle, li markan. Donk, li pas tre bien opre de lelektora e nou espere, nou, Se poukwa ki zot met se bel foto dan la sirkonskripsion? Be, mo kontan ou dir de bel foto. Donk, li, poukwa pa? Ou pa san savoir ki finn ena bann komanter par rapor a sa, pe dir enn kandida vinn fer mannkin. Non, nou trouv sa degradan kan nou diminie enn kandida zis par rapor a so bote. Se enn plis, tre bien. Me kan taler la, mo'nn dir li, ki li'nn fer? Li enn serseuse, li enn politolog, li ena enn masters a Sorbonne. Non, fode pa diminie li a se nivo la. Yer, ena dimoun, absoliman, diminie so konpetans. Okontrer, kan pran tou sa bann eleman la an konsiderasion, be, se de plis extraordiner pou sa dimoun la. E mo kapav osi azoute ki ena yer, ti ena bann dimoun finn atak so personalite, me sa backlash terib ki finn ena lor terin la, nou gete lor terin ki arive la. Le program, David? Wi, non, ti ena enn, ti anvi reazir lor wi, enn reaksion. Se ki, ou kone, mo panse dan sa kestion diversite la, hein, diversite politik, hein, e be, tou sa bann mezir la, interesan, me enn pe deza ena dimoun dan parlman. Me zot kapav deza pous. Ki fer zot kapav fer li. Hein, zot Absoliman, nou deza pous. Bizin kapav pouse la. Ou pe, non, non, donk, nou deza pouse. Sa ki mo pe dir, se ki walk the talk, ok? Tou bann depite, tou bann parlmanter ki deza dan parlman, be fer zot travay. Non, nou deza fer sa. Donk, wi, be si nou deza fer, be ki Tania pou fer? Non, non. Donk, pou gagn, se enn zenes, ok? Enn koerans ki pe arive, e se enn signal ki pe arive pou bann zeneral ki pe arive, ok? Se, kouma dir, enn boufe d'air fre dan sa parlman la, kot se, kouma dir, enn signal pou bann eleksion ki pe arive. An tou ka, mwa, mo kontan trouv li koumsa. E osi, se set diversite la, ok? Donk, an sa, be, vizion Kugan, sa ki li pe amene, ok, fason ki li'nn fer so seminman. Parski ou kapav trouv enn ta zenes osi, zot nek aparet, swa dan enn parti politik enn sel kout, swa from nowhere zot aterir. Me Kugan, li ena sa limite, sa limilite la, ok, li'nn pran so bann konesans, li'nn fer sa, hein, sa seminman la, li'nn ale. E donk, se enn zenes ki pe fer so simin. E, be, mo bien kontan trouv li dan parlman e pou bann eleksion zeneral ki vini, top serye. David fer mwa riye parski la, dir, be si nou ena parlmanter ki pe fer deza le travay dan parlman, be Tania ki pou vinn fer. Eskiz mwa, be sinon, dabor, nou bann parlmanter deza finn, mo pran lexanp, lintrodiksion de, Rapidman, rapidman. Lintrodiksion de la lang kreol o parlman, se nou bann depite ki finn amenn de lavan, Alan Ganoo finn amenn li, bes de pri de karbiran, nou finn koz sa pou bann klas defavorize. Ena boukou, boukou lexanp, hein. Me finansman kanpagn, kitfwa, eski, bien sir, hein, nou finn, bien sir. Ou pe pibliye ou bann finansman kanpagn la, eski nou, mo pa'nn trouv, kitfwa la, enn semenn lafin, nou fer li enn semenn apre le debi. Pa prese. Me, finansman kanpagn pibliye. Donk, se sa ki mo pe dir, walk the talk. Se kouma dir, pa nek koze, nou bizin fer. E zordi zour, se sa ki bann dimoun pe atann. Mersi, David, mersi, Atma. Donk, zot prezans sur le plateau cet après-midi, donk, ki reprezant les deux équipes de campagne du Mouvement Patriotique ek Rezistans ek Alternativ.